Lamsugo web songno hanyo hai tinini ani ketal video All khaigiri jes ko bana Tabuk joto mane lokol mane bini nok nukungni mane munungni nok nukungni borok jotono haika batai onyo public rok kok silsai tongkha haika no dara amsi ya do kesaro munung mane Momota Deborma khapai mani bagainya oba haike mane atiya ang bai nadi chawoi thunyani nangkha nei tabu kok silsa jagai tongo ang bunugo nadi dara amti ya phano ang bono kono proof bukhaya ang bono kono bhi ang bono sibishini ang nijigo bin namano sani mana ya boni jiso boni yago sabani yago nawo mo hayung apora ang kok samani bin ang bono onek bujoka nini family tongo nang thangdi nang tongdi nang anu kol kakhaje nang bono ang sawo bo bujiya bo kol khayo ang risip khaya oboni bisung pan borta mong kinuba anu kasho borok sawo bini omo hay nang wai ingmani bora bo alga jaga ang khara kuncho aba ang saimana thangni ang khujbona ya ungkhai ka hamkok ni chagang ang sandiman ni chagang nangla tabu pani Radhapur thanao AFR khlaiman nang sajama ka khorktani mongo sab sabni nukhang sab sabni sajama nang bumani bumungai bini bumunga an bumungai right e yaw ba keno kok si sajagi tongo kesaro Momota Deborma hapaimani bagino oba hake momoko munung Deborma thnyani nango nei tabu kok sil sajangmani bagi Radhapur thanao AFR khlainani nango borok oba haita borokni kok sil chamung tabu kitbang borok oba ke AFR khlaio hungka nang tongma sama koroi thikno ajaga nang bujugui mano topon Deborma nang omsuk class khlaiei nang nini bihik busa nang tongo nang oba tongta tonghe nang bujugui mano ke tamni bagai nang tabu kok sil sajagai nang butharo nang ajaga kesara habu hnai nang tabu AFR khlaijangnani na ang sanana gang yang sawi mano ang bini buskang pan saimano kintu ba ang bono onekbar bujokjak onekbar sajak kintu ba bini bagai ang tabu tongna hakesa bungi tonga angbo shuwa borok tabu sawo tabu munung Debormani nukungi borok Momota Debormano social media wo buskango tubna nangnai bo sakpangma go sinai hnei borok sai tongo nang tam sanai tabu ang to bini bihno yakar dibo ni ma sama kere bini bihno buthak dibo ni ma sama kere tabu ma sanai ble nokjagin nang ma sanai ble ang bo bai kuno tongma sama bu kere boy kuno halok manjunga bu kere thik tongkha ani oro phun khai phaikia ki bo ani thani kok sapaikia ang bo bai kuno tongma sama bu kere kok hai dana ba e bo onyo buri ba de ka jagi ta ang ba ingma por sa ang bono buri ingo ni khana ka oboni bisung pa to ang ba tu kulu ole ti kulu kure bo buri ka je pai abang semi ya ngka nang bai ka je pai ni simang ka bo hi ang je ungko social media o je nung ma sawa social media borono ari bo biang holong sigi mo ta ro ka je gro ni khana ungke sao sanono purup da tong hi purum nu ya ha na mi ya ni purup da tong ni thani ang media o sunugo samo khana uta purup tong khangke mane srai sadi o purup no ani thani puru bokure kun bokure ang bo ole dino ka bi kaija tui mane social media tui sawa bo kwbangma gujok saroknai tongnai tong do mane nini thani evidence proof tongna nang ani kure ang bini bali to khaye samala ba ka nang sari o kokno mane ning holong sikro kaja kharok nei do proof sara ang ka sarita do olkun ulta majra kes kotorong thanai ang puro bori ang ja social media khnama ko chawdo gangke bayap song tini khoroksa chini bukhukse social media o hanyo hai phaye buskango sanai nangkha binimo gangke Momota Deborma hengke te thangnai salo munung Deborma esi chawai thai thangka tamni bagai o Momota Deborma bai Topon Deborma munung Deborma ni busai ingkha Topon Deborma bai Momota Deborma kisasa kubul laimani ulo gangke chini bukhujak munung Deborma esi chawai thai thangka hengke tini omno no punansin paithak jora video no sabai sukruboi kahamke bujilainai tei saiman lainai bayap song belai kharmo singsakhano thai thangka esi chawai hengka hingke puila hingka hingke
Munung deborma bai topon deborma already kaijak paijak bayap song. Kaijak mane ulotamo ungkha bisisa bisi batongoi tamo unglaikha khoroksa chini bukhukjak Momota deborma bai topon deborma kisasa kubulaikha bayap song. Kubulaima hingka hingke norokno asuk salia norok asukni buji sidi bahake kubulai. Kubulai mane bisingti borok kisa khabai kha godali thangka godal mane ulo hingka hingke hanyo hai topon deborma bai momota deborma kisa lancolima hanyo ngi thaka tamo gange khabai kha hamjang laye bayap song hingka hingke aboro hingka hingke munung deborma dukho nangjagoi esi chai thoi thangka hingke tini abono no Sebai sukrubui norokno ang sawano hingka hingke tabuk je phuning call tabuk je interview na hajagui tongma hingka hingke Momota deborma tabuk Momota deborma topon deborma tei toponi bini ama borokno affair khlai rikha munung deborma ni bini ama song belai kheno dukho bo nangna ko borok kaham tongmani ba sori hamya sak hamya abo hai engi bo thuya bo kaham krung tongmase dukho nangjagi echi chai theika bayap song abo haita hingka hingke tabuk borok tinjonani station o thangoi affair khaijak case khlaijak hingka hingke tabuk Momota deborma sawi tongo ani kono dos koroi hinai hingke norok khanai mankhana tei buji mankhana bayap song Puilao tamsaka hingka hingke norok tabuk video no paithak jora nai tongsidi tamsaka yang laso Isa saikha gade. Abonno mujukuri jo angbai bokun garicha just kok angbin bihba last kong ma saka 2 mas rok hayin kana angbin bihma sra sra sajak abon korokano ang saka angbo bai salen egina agora angbono bujokha angbono hingka tarpore bobai angkunu garicha apore bota mong khata mong yatangya angkunu saimali ado Mane bomo hayengkha abo hingke abo hayakodo je nang tau kok saitongmani Mane abo hayakodo mane je nang bobai malayo mane nang boba haike malaikha abo no srai srai khaji abo hingka just mane kaisa pando thangoi bo panda sauni panda wo Long ni sisa ko injum thamana sangase inkori khaji gya hapen chaimiya bo kami wo bo abo tamna chini para mana abo asu mujumani yang biar ata saitong na bo salu amo salo bol busuk sal salma khaji salu abo bo para jan chini himana emna para sih kamu mujuman mah hai len tunga ko ta tabuk topon bai nang boba haike malagi mane nang oma hakin no malak na mane do sikang mane boba haike malai ang segang kereng ya hingke ang segang kereng ya bono segang kereng bo sabni yago bo mane nini number boba haike mankha bo bo sabni yago mana bala ang sungja gya kindu ba bo bunyi nang bono sungai jana ke nang ani number sabni pi connect khai hi bo anu borong bung saya botam hana puro bo sawa ang kasya borong yago na kha ang nono kol khigani saw ang ba sung go jagliya ang ba sung amrong no amtu wan su je ta mane nang ano thino nang call khai kya hingke nang town bai ke call khai ke nang suru sungka sungma poronang bo